Siman pasa nos a reuni cu e presidente di Eagle LNG, señor Sean Lalani, y tambe e vicepresidente di Eagle LNG, encarga cu e desaroyo comercial di e compania, señor Felipe Pinto, y esaki ta un reunion sumamente positivo. Manera ta conoci, siman pasa Eagle LNG a firma un acuerdo di exclusividad cu RDA pa na final por construi un planta di gas akinan na Aruba. Algun tempo pasa, nos a splica pueblo e importancia di por kibra e contrato cu Citgo, pasobra esaki lo haci posibel cu Aruba por capitalisa riba oportunidad economico nobo. Y despues di un proceso transparente, e Request for Expression of Interest, Eagle LNG ta un di e companianan cu a wordo escogi door di e Advisory Committee pa asina duna nan e oportunidad pa ehecuta e proyecto cu nan a presenta. Ta asina cu Eagle LNG su interes ta pa construi un planta di gas akinan na Aruba y Eagle LNG tin diferente plantanan rond di mundo caba. Si wak bon riba e website di Eagle LNG, por ehempel, por wak nan tin diferente plantanan na Merca, e planta mas nobo ta esun cu nan na Jacksonville y e idea di Eagle LNG ta pa construi un planta similar akinan na Aruba. Anto, mi ta invita pueblo pa subi e website di Eagle LNG, ta eaglelng.com, anto akinan por wak tur e datosnan di e compania aki, asina tur hende por wak cu esaki ta trata di un compania sumamente serio. Eagle LNG tin banda di e plantanan cu nan tin na Merca, nan tin diferente plantanan tambe den Caribe, anto e business model di nan ta cu nan ta percura pa distribui gas natural na companianan pa asina por baha e costo di companianan manera, entre otro, WEB, anto esaki consecuentemente lo conduci na un prijs di awa y coriente mucho mas abou. Y manera e consul americano tambe a splica siman pasa, esaki lo haci Aruba mucho mas atractivo pa inversionistanan. Pues, e resultado lo ta un impacto economico positivo pa Aruba y na mesun momento tambe e lo conduci na cuponan di empleo.